АСПИД иаҿагыланы ақәԥаразы амш ахықәкыс иамоуп ари ачымазара зцәа иалоу ауаа рхыԥхьаӡара аилкаара, насгьы иара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз ауаа ргәаларшәара. Адунеи зегь аҿы амедицинатә еилакқәа имҩаԥыргоит ауаҩы ичымазара ашьақәыргылара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа. Ари акциа мҩаԥысуеит Аҟәа 3 рыҩныҵҟа. Агәаҳәара змоу зегьы акциа рҽаладырхәырц рылшоит. Зшьа азҭаз ауаҩы ианализ аҭак иоуеит 15 минуҭ рыла. Имҩаԥысуа акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны аҿкчымазарақәа, аспид, агепатит ахкқәа уҳәа ауаҩы ицәа ишалоу анеилкааха, ишьа даҽазныкгьы иаҳа инарҭбааны иахьгәарҭо алабораториахь ддәықәырҵоит. В дальнейшем становится к нам на учет этот пациент. Иҷыдоу алабораториаҿ диагноз шьақәырӷәӷәахаз анаҩс ичымазара маҿиарц ахәшәқәа ирҭалоит. Иаҳҳәап, агепатитқәа руак С ҳәа изышьҭоу ишьа иалижьҭеи рацәак мҵуазар, иара ахәышәтәра ауеит. Еиҳа ихьанҭоу аспид чымазара акәзар, иара иԥсы ҭанаҵы ижәша ахәшәқәа изылырҩаауеит. Арҭ ахәшәқәа ауаҩы иммунитет дырӷәӷәоит, игәабзиара иацхраауеит. Насгьы аспид зшьа иалоу ауаҩы изхымз ишьа аиҭалароуп, игәабзиара дацклаԥшуазароуп. Аспид змоу зцәа зтәым аҳәса ракәзар, ианаамҭоу ахәшәқәа рыдкылара иалагар, дара рыхшара ргәы бзианы ииуеит, ан лчымазара асаби иахь ииасӡом. Который, попадая в кровь человека, снижает иммунитет. Аҳақьым хаҭа иазгәалҭеит, аспид зыхьуа ауаҩы 5-6 шықәса рыҩныҵҟа ицәа иалоу ачымазара ахы шинамырдыруа. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа иара идирхьыр алшоит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Иара убасгьы ачымазаҩ иммунитет еиҳа-еиҳа ирԥсыҽуеит. Аҿкчымазарақәа ирхыԥхьаӡало аспид, агепатит Б, С, ауаҩы ицәа иалоу иаламу аилкаара иазку акциа мҩаԥысуеит хәыда-ԥсада иахьеи уаҵәи ацәатә венерологиатә диспансер аҿы. Аҵыхәтәантәи амш ԥхынгәымзак азы ақалақь агәы асааҭ ахьыкнаҳау аҵаҟа акциа хыркәшахоит. Акциа аиҿкааҩцәа ацәатә венерологиатә диспансер аусзуҩцәа рмашьына аҩныҵҟа агәаҳәара змоу зегьы ршьа арҭарц рылшоит. Аспид чымазара аҵыхәтәанынтә изхәышәтәуа, иахьа уажәраанӡагьы амедицинаҿы аӡәгьы изымхәыцӡац. Аха зцәа иалоу ианаамҭоу еиликаар, иара ихы дацхраар илшоит. Уи аилкааразы анализ аҭалатәуп. Уи азы ацхыраара ду ҟарҵоит абас еиԥш иҟоу акциақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.